Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, buhannya. Ulun ada di Jalan S Parman, depannya ini. Baapa ulun di sini? Ulun hari ini handak mamadahi buhan pian. Ulun handak ke Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1 Banjarmasin. Sudah, karena apa? Karena di sini sudah buka pendaftaran mahasiswa aja, murid baru, buhannya lah. Nah, jadi ada pendaftaran murid baru. Buhan pian bisa mendaftar di sini karena di sini ada program-program yang diberikan oleh gurunya, buhannya ai. Bagus banar programnya. Apa itu? Buat masyarakat atau warga Banjarmasin nang kurang mampu, yatim piatu lawan yatim piatu. Nah, di sini diberikan gratis SPP selama 3 tahun untuk mendaftar 30 pendaftar pertama lah. Inggih. Nah, untuk pendaftar pertama 30 orang itu diberikan baju putih satu set. Habis itu SPP-nya free 3 tahun dan lain-lain. Jadi buhannya, buhan pian nang bisi anak-anak sekolah kada tahu di mana, buhan pian bisa ke sini untuk membentuk akhlakul karimahnya nang bagus, karena di sini pendidikan dasarnya itu adalah agama. Tapi di sini banyak jua seperti ekstrakurikulernya apa aja, Pak? Nih, ada tahfiz, ada tahfiz, komputernya ada, panting, anak kaligrafi musik, ada, kaligrafi ada, panting, futsal ada, sampai ke futsal, sampai ke HW. HW. Nah, Apa itu HW, Pak? HW itu sejenis pramuka lah. Sejenis Tapi pramuka. Ini khusus buhan Muhammadiyah. Tapi ini levelnya tuh Muhammadiyah. Nah, yang kayak ada di gambar itu nah, buhannya. Nah. Bajunya kayak itu. Nah, itu. Nah, itu buhannya lah kenapa jadi ulun bawa pian ke sini, karena Banjarmasin Channel peduli pendidikan jua. Jadi ulun sebagai warga Banjarmasin kada salahnya menginformasikan sesuatu yang berbau pendidikan supaya warga Banjarmasin jauh lebih baik lagi ke depannya. Ah, itu buhannya lah. Aja umpati tarus video ulun, Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, informasi tentang sekolahan untuk anak pian seberataan. Nah, komplek Perguruan Muhammadiyah, Perguruan Muhammadiyah Kiai Haji Ahmad Dahlan, Banjarmasin. Nah, jadi ini dalam masuknya ke sini kayak ini buhannya lah. Kita masuk begemet. Jangan belaju-laju. Ulun, nah, ulun cekakan sudah lah. Apa tuh? Bujur ada tulisannya mana? Ini biasanya cabang memang benar. Nah, ini parkiran untuk guru lah, buhannya lah. Tuh ulun karenanya bulikan, jadi ulun mandak situ. Nah, itu masjidnya lah. Aja umpati tarus video ulun lah. Jangan lupa like, share, dan komen. Banjarmasin Channel, channel orang Banjar. Jangan di-skip. Ini info penting. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa ulun yo? Ibu Fatmawati. Ibu Fatmawati lah. Pian di sini sebagai apa, Bu? Di sekolah ini? Kebetulan kita diamanati jadi kepala madrasah di sekolahan ini. Iya. Sekolah apa gerang nih, Bu, kalau boleh tahu? Ulun ini kan selama orang Banjar nih ulun nih. Orang Banjar aja kadang-kadang kada ngeh nih ada sekolahan di sini. Oh, iya, iya. Nggih, informasinya, Bu. Iya, sekolahan kami ini namanya Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1. Nggih. Kenapa jadi satu? Karena ini pertama kali di Banjarmasin ada Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1. Dan kebetulan tempat kami ini berada di cabang Muhammadiyah Banjarmasin 1, di mana di komplek kami ini, komplek ini namanya Komplek Kiai Haji Ahmad Dahlan, Komplek Perguruan Kiai Haji Ahmad Dahlan, ada enam sekolah. Jadi di antara enam sekolah itu ya Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1. Jadi ada SD, ada SMP, ada MTS, ada SMA, ada SMK. Tapi SMK sore. Jadi kami yang paginya Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1. Muhammadiyah. Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1. 1. Iya. Itu dari tahun berapa gerang, Bu, kalau boleh tahu? Nah, kalau sejarahnya itu asalnya dulu PGA Muhammadiyah 6 tahun. Kemudian tahun 78 itu dipecah menjadi dua, ada sanawiyah, ada aliyah. Kenapa jadi dipecah? Kemarin itu ada keinginan, minat dari anak-anak itu mau melanjutkan kuliah. Nah, kalau PGA kan mentok di jadi guru agama aja seperti itu. Lalu dibuatlah Madrasah Aliyah gitu. Jadi kalau ceritanya Madrasah Aliyah tuh dulu macam-macam jurusan sesuai perkembangan zaman seperti itu. Jadi Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1, Bu lah. Nah, itu programnya ini kan kita nih mau masukin ajaran baru lah, Bu. Iya, betul. Nah, itu kira-kira ada program kah, Bu, yang bisa di informasikan ke masyarakat Banjarmasin yang mungkin anaknya pengen sekolah tapi kada tahu handak ke mana karena bingung nih. Iya. Kan, iya, atau rumahnya jauh. Nah, kebetulan ada di daerah sini. Nah, mungkin bisa informasikan lah, Bu. Nggih, program apa aja, nggih. Di madrasah kami ini selain program-program apa namanya, kebiasaan lah atau unggulan lah bahasanya, itu yang kami tekankan itu anak itu outputnya keluar menjadi anak yang berkarakter atau anak yang soleh dan solehah, di mana program kami di antaranya sholat, apa namanya, sholat duha, sholat juhur berjamaah, sampai sholat asar berjamaah. Karena kami di sini full day, jadi pulangnya habis sholat asar. Nah, di samping itu ada program tahfiz, kemudian ada program tadarus setiap pagi. Kalau tahfiz itu dikhususkan hari Jumat. Tapi setiap hari itu memang ada tadarusnya. Kemudian bila pulang sekolah itu diulang lagi. Nah, jadi setorannya di hari Jumat. Nah, itu program yang sudah berjalan beberapa tahun yang lalu untuk keagamaan. Yang lain pun banyak. Selain keagamaan, ada ekstra yang lain juga seperti tapak suci, kayak karate itu kan tapak suci yang bajunya merah-merah tuh. Oh, iya. Kemudian ada Hizbul Watan, kalau di Aru tuh yang di sekolah lain tuh namanya Pramuka. Nah, jadi sama seperti Pramuka, ada kemah, ada jambore, juga ada tingkat pusat, tingkat nasional, dari tingkat ini dan seterusnya. Sama tapak suci ada lomba-lombanya. Nah, selain itu juga ada apanya, Paskibraka juga, karena setiap 17-an kami selalu menampilkan Paskibraka dari madrasah kami. Nah, seperti itu. Banyak lagi yang program-program yang lain. Program unggulannya apa, Bu? Sebutin salah satu aja. Kalau mungkin yang mungkin untuk ke depannya nih. Program unggulannya kami, anak itu bisa anu, bisa pidato, tausiah, karena di jadwal kami setiap hari Selasa itu anak itu dilatih tausiah, tausiah di depan keenam sekolah ini, termasuk tausiah di depan Bapak Ibu guru sekomplek, tausiah, kemudian ada apa namanya, ajannya dari kami, kemudian ada imamnya. Nah, jadi sepaket itu setiap Selasa. Jadi kami mengharapkan unggulannya anak-anak setelah ini bisa, apa namanya, mengembangkan bakatnya di kampung masing-masing. Bisa tausiah, bisa ajan, bisa imam, seperti itu yang kami unggulkan. Mudah-mudahan seperti itu. Di samping public speaking-nya juga. Iya, betul, public speaking, iya, betul. Kayak pidato, ya, seperti itu ya, kultum lah istilahnya. Ya. Ini kan mau ajaran baru nih, Bu. Ya. Nah, habis ini kira-kira untuk penerimaan siswa baru itu kapan, Bu? Kalau kami ini mulai Januari kemarin sudah kami buka. Ya, kami tidak ada batasan dari tanggal berapa, tanggal berapa. Yang penting kuota terpenuhi seperti itu. Nah, jadi untuk tahun ini kami ada program beasiswa. Jadi dari beasiswa itu kami membuka 30 pendaftar pertama untuk anak-anak yang kurang mampu itu gratis SPP selama 3 tahun. Ditambah dengan baju seragam putih. Baju seragam putih. Dikasih itu, Bu? Ya, dikasih itu bonus. Nah, itu kalau misalnya ada masyarakat yang memang kurang mampu, datang aja ke sini. Nah, jadi kami gratiskan SPP selama 3 tahun. Ya. Itu kalau supaya pihak sekolah tahu tuh inya memang orang kada mampu, itu harus membawa apa, Bu? Ya, kami Bukti-buktinya tuh. Kami minta itu ada surat miskinnya. Oh, surat miskin. Surat dari miskin. Kelurahan atau kayak Ya, biasa tuh dari kelurahan lah, dari masyarakat di sekitar kami, terutama yang di daerah kami Banjarmasin Barat ini, ada yang tidak mampu tapi tidak bisa sekolah seperti itu. Betul, Jadi kami tampung. Kami ingin, ya, ibaratnya berbagi lah, berbagi apa namanya tuh, kesempatan supaya mereka jangan sampai tidak sekolah. Jadi kami upayakan, kami mencari donatur untuk membiayai mereka yang tidak mampu tadi supaya bersekolah di tempat kami. Wah, mulia banar, Bu lah. Amin, amin ya rabbal alamin. Fasilitasnya sama, insya Allah. Kami alhamdulillah kan letaknya di pinggir jalan raya. Artinya kalau misalnya apa namanya, sekolahnya bisa lewat pakai ini, tayo bisa, misalnya itu yang pertama, fasilitasnya kan di pinggir jalan raya. Kemudian masjid, masjid bersama, kan masjidnya sangat besar, tingkat tiga. Jadi istilahnya mau mengadakan pelatihan apapun sampai malam misalnya kan, kami sudah ada tempat menginap di atas masjid besar. Jadi selain masjid, halaman, halaman ini mau futsal kah, mau voli atau mau apa, silahkan. Halaman kami tidak berbatu, halaman kami kan sudah dicor rapi, nanti bisa dilihat. Nanti ada. Kemudian ada lab komputer, itu yang biasa kami gunakan untuk ujian. Kalau ujian kami menggunakan komputer. Komputerisasi bola. Iya, jadi sistem komputer, tidak lagi memakai kertas. Nah, jadi kami pakai komputer kalau ujian, kemudian lab IPA, lab IPA karena kami ada jurusan MIA, ada belajar fisika, kimia, biologi, otomatis kan kita memerlukan lab IPA seperti itu. Kemudian ada perpustakaan tentunya, kantin di belakang, parkir yang beratap. Jadi parkirnya tidak, apa namanya, tidak kehujanan, kepanasan, sangat luas di belakang, di belakang kantin. Ada di belakang. Oh, ya. Itu banyak orang tidak tahu. Jadi Madrasah Aliyah ini kayaknya tersembunyi, tersembunyi dari Hidden gem nih. Iya, jadi kalau sudah masuk sini baru tahu, oh, ada Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1. Seperti orang taunya komplek perguruan Kiai Ahmad Dahlan, taunya mungkin SMA, SMK. Sebenarnya di sini ada Madrasah Aliyah yang sudah tua, lumayan tua kan, 1978 seperti itu. Oh, 50 udah tuh. Iya, betul. Nah, inggih, Bu, sagan buhan sidin tuh. Ya, mudah-mudahan di tahun ini ada kebijakan baru karena sistem zonasi ini kayaknya merugikan terhadap sekolah-sekolah karena zonasi ini kadang-kadang tidak sesuai dengan jumlah manusianya yang ada di zona itu kan. Iya. Banyak sekolah tapi manusianya yang tidak ada. Iya. Jadi kami berharap untuk akan datang mungkin pemerintah lebih memperhatikan sekolah-sekolah yang kurang siswanya, dan sekolah yang banyak siswanya itu tolonglah jangan apa, melebihi kapasitas. Kasihan. Bahkan ada kadang-kadang isu, ini isu lah. Iya, iya. Kadang-kadang tidak ada ruangan itu dibikin jadi kelas. Wah, ada kayak itu? Ada seperti itu. Cuma tidak bisa menyebutkan nama sekolahnya. Siap, siap, siap. Nah, jadi kami berharap ada pemerataan supaya sama-sama kita, baik itu di negeri, swasta, sama-sama kita membangun dan menjadikan anak-anak kita lebih, apa namanya, lebih hebat. Iya. Jadi bukan hanya yang negeri aja, kami pun yang swasta siap menjadikan anak-anak kita menjadi anak yang hebat. Nah, seperti itu. Mudah-mudahan ada kebijakan seperti itu. Amin. Amin. Alhamdulillah, semua sudah sarjana. Kompeten. Kompeten sesuai dengan bidangnya masing-masing. Oh, Jadi kalau misalnya mata pelajarannya untuk Madrasah Aliyah ini kan beda dengan SMA tuh. Kalau SMA mungkin tidak ada fikih, Quran hadis, akidah akhlak, bahasa Arab. Kami ini komplit. Jadi dunia akhirat kalau mau sekolah di sini. Masya Allah lah. Dunia akhirat Dunia dan dapat, akhirat dapat. Iya, dapat. Jadi kalau anak-anak misalnya yang kurang lah ibaratnya mengecam agama, apa, pendidikan agama maksudnya, mungkin bagusnya di Madrasah Aliyah. Nah, jadi yang mengajar pun di sini sesuai dengan bidangnya. Jadi tidak ada misalnya ya, mengajar bahasa Arab ke mengajar matematika. Oh, rangkap, Jadi rangkap nih misalnya. Tidak ada, ini sesuai. Jadi makanya jumlah guru kami di sini ada 18 orang. Oh, 18 orang. Karena apa namanya, pelajarannya 18 mata pelajaran. 18 Seperti mata itu. Pelajaran, 18 guru. Jadi Iya, satu pelajaran satu pelajaran satu guru. Masya Allah. Nah, kami ingin profesional. Tidak ada apa, abal-abal lah bahasanya kan kalau mengajarnya yang asal-asalan ya nanti ya mencatat aja pekerjaannya, tidak ada penjelasan seperti itu. Nah, inggih. Bujur banar. Ibu Fatmawati, doktoranda pian lah. Iya, anu apa, orang bahari nih. Orang bahari. Iya, orang Masya Allah, bahari. Hebat banar nih, Bu. Bukan hebat. Status dulu ya. Kebetulan, kebetulan diamanati. Ya, ya. Ini Bu, ulun terima kasih banyak waktunya udah mengganggu pian nih pas sahur, manakan-nakan hari ini bagi rapat. Bagi ya, Bu? Rapat. Bagi rapat ya, Masya Allah. Kami makasih banyak sudah diliput hari ini. Inggih, Mudah-mudahan bermanfaat. Inggih, amin. Inggih, mudah-mudahan buat sekolah buhan pian ini tambah berkembang lagi, Iya, tambah amin dikenal ya rabbal masyarakat alamin. Banjarmasin, Amin ya rabbal alamin. Tahu jua tuh kuitan, oh di sini ada Iya, sekolahan, iya, kadang-kadang tidak tahu. Inggih. Dikira sekolah umum aja di sini, padahal ada sekolah agamanya. Nah, iya. Iya. Iya, Ibu, terima kasih banyak waktunya. Iya, sama-sama. Minta rela, minta halal ulun lah. Iya, sama-sama. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. UPS-nya. Ini berdebu karena anu, nah, bakas anu sama pada terbesir. Nah, buhannya ini di sini lah. Ini berapa siswa nih biasanya cukup nih? Satu, dua, tiga, empat, lima. 12. 12. 12 lah. Enam kiri kanan. Nah, buhannya enam kanan, enam kiri. Iya. Nah, ini masjidnya. Ini Muhammad, masjid ini masjid apa ngarannya, Pak? Masjid Kiai Haji Ahmad Dahlan. Nah, ini buhannya Masjid Kiai Ahmad Dahlan yang ada di lingkungan Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1 tadi buhannya lah. Jadi di sini di setiap hari digunakan atau dipakai sagan sholat berjamaah lah, Pak. Iya, sholat berjamaah, ada pengajiannya juga biasanya. Rutin. Rutin lah. Iya. Berarti sini buhannya mulai duha, zuhur, sampai asar lah, nya full day lah. Sampai asar. Sampai asar nah buhannya. Uma bungas banar ini. Nah, ada langitnya di dalam. Sampai lantai 3, cuman biasa sampai ke lantai 2 aja. Iya. Nah, nyaman banar nah. Ini cabang, Pak lah. Iya. Nah, cocok aja pang. Cabang yang mengelola. Nyaman banar kalo. Nah, pian bisi anak, handak pian arahkan ke agamanya dulu ya lo, tingkatan dasar lah SMA nih ya lo hitungannya. Nah, pian sekolahkan aja di Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1 di Jalan S Parman. Kenapa? Nah, karena sudah mempunyai dasar tuh inya nyaman kena ke ganalnya. Kada lagi yang mahayabang tuh. Iya. Ini mahayabang buhan pian tahu ya lo apa arti mahayabang? Ulun ulah kuis nah. Apa itu mahayabang? Nah, ini luas banar buhannya lah. Jadi ini salah satu fasilitas yang disediakan oleh pihak sekolah lah. Nggih. Nggih. Nah, selain halaman, parkir, dan ruang-ruangan itu tadi. Ayo buhannya lah, umpati tarus video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar, menginfokan sedikit tentang pendidikan kita di Banjarmasin, khususnya Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1 Jalan S Parman, Kota Banjarmasin. Banjarmasin Barat nih buhannya kalau kada salah. Yalah, umpati tarus. Di sini yang ulun jajak ini Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1 Nggih. Banjarmasin. Ya. Nah, hafal kalo ulun sudah. Nah, banyak nih tempatnya. Lapangannya nih. Lapangannya di sini. Jadi pian di sini maandak kendaraan nyaman, kada licak buhannya. Parkir sebelah mana aja, Pak? Parkir. Parkir ada di sini atau Parkir ada di sini atau di dalam lah? Di dalam ada. Ada lagi di dalam. Ih, di dalam, di belakang kantin. Bahatap pulang lah jar. Iya, bahatap. Wah. Ada CCTV. Ada CCTV-nya. Iya. Kita lihat buhannya lah. Nah, buhannya di sini kantin lawan parkiran langsung lah. Di kendaraan boleh masuk sampai sini lah. Hidup kah? Dimati kah? Kendaraannya masuk nggak? Hidup lah. Oh, luasnya lah. Luas parkirannya, Pak ai. Habis itu mana ada CCTV kan, habis itu kada kehujanan, kada kepanasan gitu aja. Ih. Nah, buhannya. Apalagi sudah di sini hari hujan kah, panas kah? Kendaraan tetap hanyar buhannya, basah kada, cuman buliknya bila hujan basah. Di situ ditulisi jangan kunci setang supaya kawa merapiakan gitu kah? Di sini kena biaya kah parkirnya, Bu? Kada. Kada lah, gratis lah. Nah, buhan pian di sini parkirnya gratis, kekanakan boleh. Kalau di sekolah lain tuh ada ulun lihat maandak di rumah urangnya bastilah bebayar tuh. Nah, kalau ini kada buhannya, free, diulahakan khusus. Nah, luas banar. Nah, ini masih ada beberapa kendaraan nih. Kantin lah. Ibu datang. Nah, Ibu. Disuruh bapak gitu. Nah, ini ada kantinnya juga buhannya lah. Lakian binian bisa. Nah, ini ruangan baudu lawan toilet lah ini. Nggih, toilet. Nah, ada toiletnya juga buhannya lah. Ini lakian, kalau yang sebelah sini bebinian. Lebih tertutup. Jangan anu terbuka, udah kasihan bebiniannya. Nah, ini. Wadahnya nyaman buhannya ai. Bersih. Ini hanyar sini bangunannya ini lah. Hanyar, hanyar. Hanyar lah. Nah, cocok, bagus banar. Nah, buhannya. Model ala-ala Mesir tuh pang nah. Bagus banar. Nah. Ini karena kosong, kada ada yang makai karena orang bagi rapot ya tadi, Pak? Bagi rapot, iya, bagi rapot. Bagi rapot buhannya. Jadi sudah bulikan. Ulun jua kada handak mengganggu orang. Kalau lagi masa belajar, ulun ke sini datang-datang ujuk-ujuk mengamera ya lah, ulun handak menyampaikan informasi bagus dengan buhan pian nang bisi anak handak sekolah di mana kena bingung. Nah, ini ulun arahkan ke sini bisa. MAN kah jar orang tuh kalau bahasa kita tuh lah? MAM namanya. MAM. Kalau di sini MAM lah. MAM, iya, karena Madrasah Aliyah Muhammadiyah. Lain negeri, negeri lah. Aliyah negeri. Negeri. Oh iya. Nah, ini buhannya gawang sagan futsal. Wah, iya, nggih. Nah, yang ketuju main futsal ini hanyar diulah nih. Nggih, hanyar. Belum lawan lapangan. Nah, Ayo lah kasih nang katuju. Sampai setahun lagi. Kada sampai setahun lah. Sampai setahun lapangannya. Ditinggi semalam. Oh, ditinggi lah. Nah, buhannya. Basket. Sini futsal, basket, futsal. Apa tapak sakti kah apa pun? Tapak suci, tapak suci, anu, karate lah. Karate lah. Umumnya kalau orang kada tahu tapak suci karate. Oh, karate. Silat, silat ya. Iya, wah mantap banget. Unggulan, salah satu unggulan, Bang. Unggulan ada pernah juara di anu kejuaraan wilayah. Wah. Bebinian pulang juara. Nah. Wah, mantapnya lah. Nah, itu tadi buhannya lah sedikit informasi tentang Madrasah Aliyah Muhammadiyah 1 Kota Banjarmasin yang ada di Jalan S Parman. Nah, kalau ai buhan pian ada nang handak menyekolahkan anak kah, tetangga pian kah nang handak sekolah, itu tadi kan ada program khusus dari Madrasah Aliyahnya, bahwasanya untuk pendaftar pertama yang 30 orang keluarga yang tidak mampu atau yang apa nih, apa yatim piatu kaitulah. Nah, bisa pian coba daftar ke sini dengan syarat membawa surat miskin kah itu kah yang informasinya tuh yang dari kelurahan aja jar ibunya tadi. Nah, jadi itu aja ulun menyampaikan hari inilah, mudah-mudahan ada manfaatnya hagan buhan pian seberataan. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.